macalo en. Ki dong pi wun jo mukene ma imito coyone acoya laminwa ca-ni tye ka medde ki wot, ka icoyo acoya coyo imi bote, en ca ineno in icen. Ento anyim ladit. An apwoyo tutwal i nying gilwonga ni Okello Dam. Kimiya nying me Dam pien lok ni an apito rec. Ento kom nyinga kikome gilwonga ni Tarak Iboric Okello. Aa ki i Papur. Apwoyo tutwal ladit Ambassador Olaro Turu gin ki Chief Justice Owiny Dolo ki Akol Anthony ma aneno kome tye kany. Apwoyo omera. Atye ki tamma kuman, aneno lok pa pur calo gin ma pire tek ento tye ka konyo Acholi pien gin mo ma Acholi tye ka jenge kwede matek peke. Dong i tam ma mega tye kit man, ka ce wan watamo ni omyero wati ki jo me distrik keken, Anongo calo pe obikonyowa. I tyen lokke, jo mukene bene giterowa gangi atera. Now, wun jo ma malo ni ludito, pe wutye ki kero me neno ni jo ma nongo giromo konyowa ki pwonyowa i yo me ada me pito jami ma wun wubikonyowa kwede-ni, wucwalowa ocit i sub-county. Piny kunu wek okonywa, pien i cabit acel mukene nongo tye ki lapwony pa lupur acel keken ma nongo pe waromo covering area weng, ci wukonywa wumed kero pa lupur ocit piny wek nongo wabed ki kero me pito jami madwong ma rwatte kedwa. Pien ni mwanyi gipoko kodi madwong ento to an abedo i kin jo mupito. Ento mega oto polle weng, ayelle ki gwokone. Ki dong tam mukene tye ni, area mukene pe rwatte ki kodi mukene. Ka twere, wutemme ki tekowu me neno ni wucwalo dano wek gipimwu ngom ma rwatte ki kodi mene ka wumi ngoko kodi enoni. I ngat enoni, apwoyo tam ma eno an apwoyowu.